Vamos a hacer este ejercicio que es bien simple. A ver, ahí, vamos a hacer este ejercicio. ¿De qué trata el ejercicio? Aquí están quienes producen el sonido, o perdón, ¿qué sonido es? ¿Qué sonido es? El aplauso, alguien que está comiendo, el estómago hinchadito y el achis. Sí, sí. Así. Muy bien, vamos a ver. Si yo aplaudo, hago palmas, ¿quién me está produciendo ese sonido? Cuando yo hago así, ¿quién lo produce? Mis manos. Entonces, este sonido lo producen mis manos. Ahí está. Cuando yo como algo, se produce un sonido. O cuando tomo agua, se produce un sonido. ¿Quién hace ese sonido? La boca. La boca hace ese sonido. A ver, cuando me alimento, produce sonidos mi boca. Perfecto. Muy bien. Otro sonido, el del estómago. El estómago hinchadito, ¿no? Hinchadito. Bien, otro sonido que nos falta reconocer. El sonido del estómago hinchado. He comido algo y me cayó mal. Y mi barriga se hinchó. Y me duele y me llené de gases. Yo les he dicho, si de repente la comidita se quedó en el estómago, por aquí va a salir como un eructo. El sonido, el ruido va a salir como un eructo. Así como con los bebitos. Pero cuando ya, lamentablemente, mi barriguita ya no es la que está mal, sino mis intestinos, y hay gas en mi intestino, hay aire, entonces va a salir en forma de gases, o lo que ustedes le dicen peritos. Eso también es un sonido involuntario, porque nadie quiere ir tronando por todos lados. Así que, ojo, vamos a ver este sonido que está acá. El del estómago, el sonido del estómago que suena así, eso lo hace el estómago porque está malito. Ese sonido de aquí lo realiza el estómago. Y por último, cuando estornudas, a ver, a nosotros no nos gusta ir estornudando a la calle, estornudar todo el día. El estornudo también es un ruido, un sonido involuntario. Y se produce de repente porque he respirado al polvo, me estoy resfriando. Entonces, estornudo. ¿Quién produce el estornudo? La nariz. Aquí está, la nariz. Ahora sí, vamos a ver. Chicos, ya está claro. El eructo, el estornudo, los gases. ¿Qué más era? Cuando suena el estómago, los aplausos, las pataditas en el piso. Todos esos son sonidos que produce nuestro cuerpo. El corazón acelerado, la respiración agitada, también son ruidos que produce mi organismo. Para eso hemos hecho el estetoscopio. Por lo tanto, vamos a trabajar con el estetoscopio, que haga ejercicio la mamá y el papá y coloquen el estetoscopio en su corazón y coloquen el estetoscopio en su espalda para sentir cómo late el corazón y cómo es la respiración. Yo creo que con eso ya hemos aclarado las dudas del día de hoy. Porque el día de hoy, como ya habíamos dicho, estamos reconociendo los sonidos que produce nuestro cuerpo y lo vamos a comentar, lo vamos a hablar, lo vamos a decir. Me llaman los que ya quieren conversar conmigo para conversar sobre esto. Un besito. Yo lo voy a llamar por teléfono, por favor, contéstenme. No me tengan esperando ni me cuelguen el teléfono. Llamo y no me contestan. Vuelvo a llamar y ya está apagado. Por favor, ¿cómo vamos a poder conversar para aclarar dudas si no me dejan conversar con los pequeños? Un abrazo. Ya saben, tenemos muchas actividades por hacer. Lo primero es que me digas en un video cuáles son los ruidos que hace tu cuerpo, cuáles son los sonidos que le escuchas a tu cuerpo. Lo vamos a conversar todos. Y también tenemos que buscar la hoja del folder donde dice A, E, I, O, U. ¿Por qué? Porque tenemos que escribir feliz día papito. Feliz día papito lleva vocales, ¿cierto? Entonces tenemos que practicar
las vocales y luego vamos a practicar Feliz Día Papito en el cuaderno de triple renglón. Bien chicos, un abrazo, un besito para ustedes, a trabajar y me van enviando imágenes de sus avances, por favor. Chao chicos, chao.